Yeah, boy. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Ngo Sunjuti Kutum, ngo YouTube channel dé Upper Mising réngam kumríksudung. Odokké supak mane porong oldung ai supak ajjoko don kadungku, émpila ngolu sapori sopé gítak mane, suk Budbar so, Ali A:yé Lígang tu émpila ékkam langkol purang mane ranam légang ékkam langkol gíta taléng ékkam sapori so mane dekko dung. Émpila ngolang baibi so bí gítak, odokké kai bí sin mane natbo émdak. Émpila ngolu supak natpé dégém kangguto pajeram nala ta oine sin paka, odokké kato sé. Katogom bomna gídak, mane soko kipai, odokké baibi so bí lang kai bí panal duba, supak ngo gípoi, odokké video dé miss kimapé, end kal dupoto. Sé kato supak gíla gídak bong, odokké sé doi pati, sé doi pati, odokké baibi so bí pal dubo. Baibi so padubo ne. Kai bí lang baibi so paldung. Bíl kai bí, odokké sé baibi so. Sé kato gai gai na taléng ékkam kangguto, kamrék kam pé bortar kangguto. Gai gai da. Puli kram kapine. Doyane. Oi pehin dorai. Odokké sé papo pé dei dé sin gaina ko kangguto. Sé gaiye kangguto supak sé papo pé. Sé puli kírí sé. Sé pinak pap lage. Gai. Sé kato gachuma palla tagu oro kar pumang na kangguto dégém pawam bita koro ké bole ar paterung kai bí. Yetkin mangkong yedun. Sampai yeddagon nokrem yang strong maya itu teh. Kato kangkano yettak supak. Ngo japi bita aku mam berem pé yetkin mang dé guys. Dé guys. To supak ngolu ékkam nadam ké bomdakku bong, baibi so bí duitangko bomdakku, odokké ngo ektangko bomdakku. Kai bí gunang kangku bong, odokké ngolu supak gídakku bo kato. Ékkam kuda tintangko natang na bojagam pé lagi ma. Odokké supak ngolu gípo eku. Kato supak ngolu mane potar sob gílen takku bo, gíku pona munang ambulum appíng bomna gídakku kangguto. Odokké talabé, sé kangguto sé talabé. Supak ngolu mane amik talabé na, émpé ngolu sulo dung. Odokké malik dé karaku gom sing ge huk dé ngolu. Kangguto talabé na kírí side pé kangkan da. Odokké supak ngolu gíkunam légang direct to oying obom danna gíyeku bona, sapori sob gímlo tu jajaram para ge émpila. Oying ékkam appíng obom danna gídaku bona. Sé oying botua oying, oying talabé, odokké télé buli sin kangguto. Otak larung dé oying kangguto. Botuang oying, oying dekko, odokké supak ngolu opoi. Tok sé kangkan kangkan na botuang. Kangguto kangkan na. Sapori so bada pilang ogulura. Kangkan kangkan oying dungam na. Kangguto. Oyingém kaine, botuangém kaine, isam bulum ramlo tu dekko poisang ge émpila ngolu direct pé jaga sob gíran ké okol gítang na. Kangkan na kangguto albo baibi so bulu mama bulu tul du. Odokké oying oge ul kangto ola ol gudung na kangguto. Ol le pagla le to. Kama jajja oying munang ko ikabo kangguto. Sé dekko ikabo. Kangguto. Oying oge gachumi. Dukchula yo poluk bito aba. Guys, buyum dan ngo. Buyum? Kakono? In munang odam ngo bomku pénama. Otulung dungka. Ayo Dimas. Bye, so bara cukup. Hi. Ayo bara cukup bui mora. Hi. Kato bíní ngolum oying obika aroké bíní singkídak kubo ngolu singkídak kubo, bye bye tata. Bye bye tata. Sapori gumolo jajaram para gadam pilang kangto sé hi muna sé sino inga télé hino inga bubom dakku. Aroké ngolu gídak kubo ngai babso. Aroké duboto duboto duboto. Aroké supak ngolu bomdak kubo. Dumuro char goro ko boinga moto. Aroké siloké video dé ségobo nolu kapop kamro like, comment, share and subscribe dém. Nuglik panam dém mitpan si aroké bye bye.